I-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. You're so hot, teasing me. Jerome, kwado hain so updated kan list of donors ta. Kwado tabi di sa kuya ta. Pasalamatan ta sa mga donors tangon yan. Ha? Sa mga donors ta na makapagtao lamang kita nin Honora Buena tagabos tang mga donors ngunyan. Takulo na di. The best o. Kadakul na palan. Maray na hapon. Damerian. Natay nito may mga program ini. Hindi ko masabutang. Natatakay po na may programang isurat digdi daw. Natay ini. Kumusta lamang kita? Ano di? Aha. O ni pala may alag ko nata. Ay, sa bulpin mo. Naman ang tunay talaga. Ini. Tunay na. Pero ang milyon ini. Berarti badal naman. Iyon na. Sorry. Gcash ko na. Sige. Gcash ko na. Natatakay po doon na may ngaran ang program. Masabot natin itakay po na may ngaran kan radio program. Anong aram mo kayo ni Tabi na? Day mo aram ini. May aram ka? Day ko kayo po natanong takay po ninigo ki aram kayo ni. Day man ano ang purpose kayo ni Tayo ki dapat na may radio program. Day ko aram. Okay. Sige. But anyway, good afternoon, Tabi Sendo Gabos. Damerian. Paray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Welcome po sa programang Pinky on Mo, baby. Oy, salamat ha. As of now, igwa na kita mga tugang ki 181,700. Ha? Dakol talaga ang mga mahuyong buot. Tabi kasubago hali ako dyan sa Pawa. Ay, paano ko pala na istorya ini? Sabi sa kuya ka nagtao kan Gismil, anonymous nga yanoy. Hali ako dyan sa Pawa kan Legazpita. May nagtao sa ko ki red wine. Kasabay po sa Gismil. Pakar nagugada okay mari itatara mo yan naman niya nga latosong ko ngayon pag napasad na sala naman niya kadan sinabi nang hindi ako pagngaranan basta hali ako dyan sa Pawa kasubago nagkolekta ako kan Gismil mga tugang na cash donation para po sa mga biktima kan bagyong Pipito dumantabi mga tugang sa tuya na kwan dumantabi sa tuyang fundraising para po sa Operation Darmayan for Catanduanes. Yan. Okay. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta lamang taben sa tuyang hapon ngunyan? May mga birthday ngunyan. Happy day. Salamaton po sa tuya na mga donors tabi sa tuya na fundraising. Ngunyan tabing aldaw. Alright, sige. So as of now, mga tugang igwa kita ki 187,000 pesos, 700. Yan, ha? Ang latest tabing kinulikta ko ngunyan, iyo tabi ang Gismil, hali po dyan sa Pawa. Pawa, Legazpi. Yan, ha? Pigdunaran man ako niya jinky, red wine. May biskuit pa. Yaw na tabi so Gismil kay Shirley sa Samuya tabing opisina. Salamaton tabi O di i-round down tango na bago mga tugang sa tuyang mahiwagang tanog buda sa mga samno sa pagkabuhay. Ngunyan tabing hapon anonymous po 100,000 pesos. 100,000 pesos po anonymous yan po mga tugang sa kwan.
Diyan po mga tugang sa ano ini sa pinagi kay Sir Art na Gomez tabi kan Second Engineering Office. Si Sir Art so nagapod sa kuya, anonymous ngayari, ha? Tabi ano. Diyan po sa DPWH yan, ha. Tapos Liana Store 2,000 Daraga Public Market, 1,000 pesos from Baskaran Daraga Albay, 2,000 pesos hali po sa Ginubatan, pigsen po via GCash. Tapos mga tugang Kuya Nong Smith Shop, ha? Nong Smith Shop, dyan po sa Saudan Caligaspi. Dakulo ng mga branches ini. Si Nong, tabi, Kuya Nong sa Imbudo. Norman Imbudo pala ang pangaran ni Nong Sadi. Gayon-gayon kan ngaran. Nong Smith Shop, tabi, 20,000 pesos, ha? 20,000 pesos. Tapos po may sarong anonymous na 5,000 pesos. 1,000 pesos, mga tugang na taga Daraga, anonymous man. Tapos another 1,000 pesos from Sagpun Daraga, hiratod ka sa bago digdi sa DCGB. Saro pong 3,000 na anonymous pa, pinadara po sa GCash. Si Anonymous Ed, tabi. Salamaton, amigo. At tapos another 5,000 pesos, pig-send man sa GCash. Ha? Pig-send man tabi sa GCash ni Engineer Mer Ligaspi. Salamaton tabi, amigo, Engineer Mer. Tapos another 1,000 pesos na ipinagi po, tinawag kay Pading Alarmario. Tapos 15,000 pesos hali po sa Salceda Sports Arena. Diyan po mga tugang sa Pulangi Albay, pinagi po kay Jimmy. Si Jimmy ngunyan niya undig sa DCGB, renimit na po so 15,000 pesos. Ha? Nato parang ko diyan sa opisina. Tapos anonymous na 10,000 pesos, arin din 10,000 na inio. Ayo goy din so kinulikta ko ay ari na 10,000 ay iba ini ha to iba ini na 10,000 na ini tabi iba ini tapos may GCash tabi na 1,200, another GCash na pinadara 4,000 pesos, tapos another GCash na 500 pesos na so kinulikta ko kasuba ko diyan sa pawa uni po na 10,000 pesos ha. Tapos mayroon pa ba tayo and another anonymous tabi 1,000 pesos for pick up sa nini sa Bitano, for pick up sa Bitano, ha? Tabi. Tapos mga tugang anonymous na 1,000 for pick up man dyan sa Aquawell. Anonymous si Dave na nagpamidbid sa donor ta sa Aquawell da pick upon. Tapos 5,000 pesos tabi sa assessor's office, anonymous man for pick up man. Tapos kay Pading Benny sa Garan Eatery, 1,000 pesos. Tapos si Atinits, dahil pagsabiyon sa pangaran, for pick up man, tabi. Anyway, dahil mang kapilyido. May total po kita na 189,700. Tapos, may nagpadara po digdiki tulong sako na brand new banig, buda mosquito net. Salamat po Nagpadaraman po digdig ano yan to tulong sako na bagas ay tulong sako na banig budak moskitero yan. Salamaton tabi sa gabos nato mga donors sigdi po sa satuyang programa na Operation Daramayan for Catanduanes ha. Salamaton tabing maray tabi sa Indo Gabos ha, sa panagos na tiwala kasubago diyan pa lang sa pawa antinang pumaywason ano. Pero maon ako, tapagali ko sa pawa, masiramon sumamon. Sa mamon may tinaw sa kuya kan pagkakulikta ko kan 10,000, may mamon na kay riba. Pigtitimo-timo ko parigda ako sa Legazpi, the best na mamon ito. Aday ko lang kaya inumon, sorry Dwayne, tamay kuhan, may duol. Ano ng duol? Ha? Ang sa tuyang tataramon, mga tugang duol. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihin. Ara mo, Chief Ramir, ang duol? Duol, ano bang duol kung ano? Duol. Ang duol, yan ang cork. So cork baga dyan sa yan na so pigbabari na ang parabol no ton. Cork yan sa drinks baga. Ang apod kaan sa muy asursugon, duol. Hindi ko nga napod sa ibang lugar kaan. Basta sa muya, ang apod sa muya kaan tabi, cork. Yan ang English, cork. Tapos yan na kuan, ayan na ang Bicol Mika yan, duol. Di ba? Duol tabi ang apod Mika yan. In the sendo, kung ano ang apod kan sendo, tabi
sa mga kahit kamong mga paraan tabay ta. Alright, sige po. Oy, sa mga gusto pa tabi magpaabot ki donasyon, mga tugang, mag-text lang tabi sa 0928-777-5548. Buda 0966-203-0034. Yan ha, magpaabot lang po dyan. O kung bako, sa mo tabi na GCash number 0995-984-5151. Ha? 0995-984-5151. Okay? Tabi ang satuya na ano ini? Ang satuya na GCash number. Nakapangaran po yan kay Sir Jose Locsin Jr. Mga tugang ang satuya tabi na kuan, ang satuya tabi na chairman kan board. Siyo tabi yan, mga tugang ang satuya na may GCash para sa kumpanya. Ang kumpanya pala, so pangkabuan, gali, mahirap mag-gibo ki GCash na nakapangaran nga sa rong alibong niya DCGB. Iyo, mas madali na individual sana. Alright. Salamat ng tabi ha. Pinadara na nga ni sa Kuya Sukuan, Haling Manila, mi office me. Ano nga ta, so mga nagpadara tabi ki GCash, hain susinan sa Kuya kan Manila office. Ay no, dakulon no. Dakulon. Oh, ay nagperen oh. Tala ko na po. 2,000 pesos GCash from Ginubatan. Yan. Rural Bank of Ginubatan. Yan. May kapangarang kaya digdi. Rural Bank of Ginubatan. Salamat po. Tapos 3,000 pesos pinadara. Another one 5,000 pesos. Yan, pinagi man sa GCash tabi. Ay nakalista ini digdi sa kwenta. So 5,000 pesos through Land Bank. Baka yun na yun. Sige po so, pinadara po na GCash tabi November 19. Ngunyan lang 19 ngunyan ano? Ngunyan lang ini Ngunyan lang tabi. Pinadara mga tugang ini. Tapos another 1,000 pesos and 300 pesos. Salamaton pong maray sa satuya ng mga tech donors and 1,200 nasa GCash and 5,000 pesos. No, another 5,000. Dakulong pa sige, i-reconcile ta ini tabi na mga donations na ini. Hindi po sa satuya na programa. Di forward ko na lang inigiraray kay Ate Shara para mga tugang masusog. Salamaton pong maray. So nagsintabi kan GCash tabi, nagpadara tabi sa GCash na. Ani na makwanta. Alright. Sige. Yan tabi mga donors ta. Hindi po sa satuya na programa. Okay? Di salamaton tabi ha. So mga kababayan ta dyan. Do not trade it na po. Ay, iyo pala na nangyari. Hindi po yan sa Rural Bank. Little Hip po yan ni Rico. Okay, sige. Sige po. Thank you so much. Sungaran kayo sa GCash. Sungaran sa GCash. Salamaton po. Salamaton po, tabi. Alright. Idol, tabi, pangtakop man sa termos kang ano ini, Okay na? Sige po. Salamaton na maray. Henry M. Good afternoon, tabi. So, mga GCash kaya, naggamit okay. Iyo po, salamaton ha. Sige ta. Anyway, na po, forward din na sa office me. So, gabos tabi na mga GCash, mga tugang na pinadala sa GCash. Yan, dakulon. Salamaton na maray tabi Pero ining may 5,000 digdi na saro, garo din na ka-record ini so kay Engineer Mer. Tama, yung kay Engineer Mer pala, yung saro. Tama yo, okay na, nakonta na. Yung kay Engineer Mer tabi, mga tugang, yon, yung 5,000 pala kaninang umaga. Okay. Sige, diyo tabi yan. Mga tugang ang kwanta, ang
ang development tabi. Salamaton sa Indogabosa, so sa tuya tabi na mga mga kababayan na padagos na nagmamakulog. Tabi pag mamiting kami kung paano tayo ni maihatuduman sa sa Catanduanes para po mga tugang sa satuya na mga kababayan. Ang may banig na hinatudigdi, tulong sako, brand new, banig and mosquito nets. Yan. Yan tabi Salamaton tabi sa nagpadara ka iyan. O bueno, di yun na. Ano pa? Ay sukay atin it's pala no pangyayari. Sige. Ma-message na lang. Ma-message na lang po pagpadyan na. Yung manangad. Dapat sumubil mi kaya may grabe ka nagkataon na may pig repair. Garo tapos na. Okay na yan tabi. Sa muya tabi na mobil, nagkataon tabi nagwakipig trabaho. Henry, pa-confirm lang tabi ining number mo para makapadaraman ako sa GCash. Okay. Uni pang ako na GCash 0995 984 5151. O yan tabi ang 984 5151. O yan tabi ang GCash number me. Ilang tangani na sigurado kita. Yan. Okay. Sige. Pangyari sa globe kong numero. Download. Lahat ko na. Taisin ka. Pangyari sa maabaka. Anong load super? Alam ko na. Digital sa ko na ha. Ako na ta. Henry. Ako na ta. Nogmaon sana ako nadakulong ka mong nagpapadara tabi. Yan. Maseda. Henry M. po ini. Yan. Isend ko sa iya. Isend ko po sa imo sa Smart. Di palang load so kwan ko Di man jing napuputulan cellphone di man na wawara ang kwan. Di man nawawara ang SIM card pag napigloadan Di man. Sige, paludan ko dalugod kay Adrian ini. Ani na makasupugo naman. Di ba? Okay? Sige po. So mga, ayun pa may saro pa pala. Thank you po Ay, sandali. 5151. 0995-984-5151. Yes po. Yan. 0995-984-5151. Yan. Okay. Yotabi yan. Sumapadara sa GCash. Salamaton tabi. Sir, so GCash ko, dahil mo pa ako pagpadarang ki allowance po. Sarawayon man ni Sarok man ni para dangog tangini man na. Okay na tayo. Di sige. Di ayos na. Tabi alas 3:31 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang pag-interview po ba dito after okay. Yes, pwede. Yes, pwede. Testing on. Nag-chat jing si Sarah Jing. Pinadaman ko baga sa sesyon. Pwede nga sila mag-interview pa ka sesyon. Nga ko yo. Maripeniban mo ito, Noy. Abay ka may madagit, Okay, no? Okay na tayo? Okay na ba tayo? Yan. Okay. Sir, yung sa Aquawell po, yung manangga diyo. Okay. Later pa po, nag-iikot pa so mobile yung mananggad. Ade, lingana, talagang dakulo ang mga paradangog ta. Ade, naningao. Dahil pangayan ako ang ngayon sa Aquawell. So for pick up sa Aquawell. Tabi, sorry po. Kuto kay aso mobile mi. Ano yan? Nagka-problema. Tabi, paano ka? Nagulpi man kakalusong sa bahay ito. Nagulpi man kakalusong sa baha. Mga tugang sukwan.
So mobil mi kan uminaging Christine mala. Ako nga ni sa auto ko ako nga ni so auto ko pinacheck ko sa mga brakes tamasapnuton. Ano nga ako tamasapnuton magdalagan ini? Aw ano ka? Mga tugang ta kuan so brake ko nagkuan na nag-stack up tanab na kuan ito na kuan sa tubig baha kan Christine. Di ba? Nangungulit si Shara. Pwede kayo magsingit pag may recess? Pwede man. Basta okay sa interviewee. Ay na si. Oy, sandali lang. Si Karen nga na iyaon dyan mga tugang sa DILG. Ang DILG, igwangon niyang ki-awarding tabi para sa so Department of the Interior and Local Government, igwa ki-awarding para duman mga tugang sa sa mga outstanding local government. Ilingan nindo ara mo kaya nga ni si Bossing Glenn saro sa tatawanan ngo niyang ki-recognition aramon ta daw tabi kung anong mga award iyan ta ang magayunon ngo yan speak upod na Seal of Good Local Governance aramon ta daw ang bareta ni Karen. Karen, good afternoon Karen. Hello Karen. Yes. Yes, DP. Hello po. Maray na hapon. Ang Maray na hapon. Ang tabi kita digdi sa Hotel Luca. Kung sa pipili po sa ginaray ko niyan, anman ibang local government unit to LGU, mga department heads nila, mga magkapirang barangay sa mga munisipalidad at mga punong barangay sa probinsya ng Albay. Sa pagsaludar, awarding for LGUs na itutusilkan gobyerno provincial kan Albay as in Department of the Interior and Local Government Albay. Ang sinangunin palantabi na ni VP, nilang pag-recognisir sa mga LGU, iyong mga piling department heads, mga punong barangay na competitive. Okay. At mga nakauwan katong unranin Seal of Good Local Governance. Yan. At ako pang kumpirmadong informasyon, may isao pala na cash incentive worth 20,000. Pira? 20,000 po. 20,000. Okay, go ahead. Pag national SDLG awardee, wala man po VP, day man dapo sa tawan. And then, notabling awarding nga ni po na sa ginanay na ininda digdi, si Punong Ikan Dapdap, Legazpi City, at sa dili niya itong Executive Vice President and Station Manager na si EVP Glenn Barcelon. Pero sa mga yaon digdi na magawad gila yun kay award sa Seal of Good Local Governance Barangay. Wow. Yan. And gustong sabihin po, tigre-recognisan sinda gila yun sa indang leadership and competitiveness sa iyang barangay na iyo ang Dapdap Legazpi City. And kaya kumasasala, bili mga nasa anong itong mga yaon duman sa ating tutakawanin mga anong na punong barangay ito o mga tagawa. Pero sa Legazpi ka rin? Iyan dito, hindi ko pa po nasukumpirmar. Pero sa Legazpi, may kuwang kan sa Legazpi, 2 o 3? Opo, i-confirm yun po ito alam ko, kung last time na inatin. Kung sabihin mo, ining pagtripo na ni Kandia LG, parte kang sa giralin na i-recognisar ang mga LGUs, ang barangay bagay, smallest local government unit. Tatawanan ki-recognition sa pagikan Seal of Good Governance for barangays, ang mga kapitan na may exemplary performance pag-abot sa governance. Yes, DP. Tama ka po. Okay. Also, na kadigdi, personal meeting nagdadawat kay nagtatao si award, iyo si ILG Provincial Director PB Ray Caceres, with Governor Glenn Dabungao, ay si Engineer Dan Baclao, at PSWD Head Vivian Silla. Actually, VP, minapun pa sa nasong awarding ceremony na Okay.
So yan muna sa BBT ang Abay mga tatawan ng recognition ng mga syudad, munisipyo, probinsya? ko BT, igwa po. May Igwa. Dahil nga napig-reveal kon si Sai? Day mo na po, day pa siguribil sa tuya, ta day sindang listang nakalaan. Pero ilan po, Dahil piglista, no? opo BT. Siguro na araya manayaon ka, taguon ta ngayon na. Okay. O di, saro dyan sa tatawan ng recognition, ang Kapitan Kandapdap, si BP Glenn. BT. Very good. Okay. Nailing ko actually BT, duman sa cash incentive. Oho. At 20,000 sa munisipyo kang Macau. Iyo po sinailing ko duman. Okay, yan Okay. ang BT sa itong bit-bit na informasyon live digital isa hotel group. Kanan alam. Thank you, Karen Ala, live from Hotel, ano yan? Anong hotel, An? Hotel Luca. Hotel Loca. Pagkuna, kay malayo tataram ko. Salamat. Pero, sa aram nindo, sa may connection kan, midbid din do mga tugang si dating Senador Bam Aquino. Si dating Senador Bam Aquino, nagpaabot siya nin greetings, ha? Sa mga sa ko akong bareta ngunya na hapon ta siguro may ideya siya kung ano ang mga pagigibong ngunyan sa bilog na Pilipinas. Si former Senator Bam Aquino, mga tugang igwa po siya nin greetings o pagbati sa mga LGUs o local government units na nakareceive po kan Seal of Good Local Governance o SGLG, lalo na sa mga alkalde na kasabay sa pigaapod na kaya natin. Yan. Sigun mga tugang sa senador, kay Senador Bam, chairperson kan kaya natin na ang pagmidbid na ini daw kan Department of Interior and Local Government, sarong patunay kan sa iyang dedikasyon sa tapat na serbisyo, asin marhay na serbisyo. Yan. Di ba? Naniniwala ang senador na sa siring na bagay, ang paglilingkod, asin pagsusulong kan marhay na pamamahala, iyo po ang dapat na pangarugan kan ibang mga local government units. Kaya digil sa Legazpi, mga tugang sa Albay, dakol na mga LGUs dyan, anar sa gibikan siring na bagay. Mantang hinagad man ka ini, sa gabos na gamiton ini na mga recognition na pagmidbid na ini, mga awards na ini, bilang inspirasyon sa kusog, asin, padagos na pagserbi para masimbagan ang pangangaipo kan mga nasasakupan. Kasabay palan sa mga miyembro mga tugang kang pigaapod na kaya natin, yusin the Mayor Joy Belmonte kan Quezon City, Mayor Vico Soto, mga aki pa niya kan Pasig, asin Mayor Marce Chudoro kan Marikina. Kasabay si Mayor Junjun Haen kan Liganes, Luigi Gariseta kan kan Pabia, asan Elizalde Puyo kan Cabanatuan Iloilo Province, Cabatuan Iloilo Province. Dakulong pala ng mga member kaya na ni. Mayor Webster Letargo kang Gumaka, Orlan Calayog kan Dolores, asin AC Rosol General Nakar Quezon Province, Mayor Lita Aquino Munkada Tarlac, Mayor Raymond Tungson, Himamaylan City, Negros Occidental. Kaya midbid daw ang kaya natin, mga tugang bilang sa organisasyon na para sa mga elected official kasi nagsusulong nin marhay na pamamahala nin sa tuyang gobyerno. Kano minagingal daw mananggad, may nakuha kitang informasyon na pinanginutan po ni dating Senador Bam Aquino ang donation drive para sa mga tinamaan kan bagyo asin kalamidad sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Kaya so release mananggad kani kano minagingal daw, magpasiring siya sa Catanduanes. Akasabago naga akasuhapon buda ngunya na aldaw kasbong aga mapasiring da ini sa Catanduanes, buda sa Nueva Vizcaya, Aurora, asin Quezon na yung pong tinamaan mga tugang kan bagyo. O sige, diyo tabi yan ang latest. Mga tugang tungkol sa mga kaya dyan sa Hotel Laka. Tama ba? Luca Hotel. Sa Hotel Luca, pigigibo mga tugang ngunyan an awarding para sa Seal
of good local governments. Actually, day pa man nahalo yan na ang barangay dati ang mga pig-recognize ka yan, mga probinsya, syudad, munisipyo. Day pa man nahalo yan sinabay sa barangay. Kaya congratulations tabi kay EV Piglen, Barcelona. Ha? Mga tugang an punong barangay kandapdap, saro po sa natawanan, mga tugang ki recognition kan sa tuyang gobyerno. I mean kan DILG, no, para sa siring na bagay. And iyan man ang katuyuhan kan kaya natin na pinapanginutan ni former Senator Bam Aquino. Nagdigdi ni si Bam Aquino kan sarong aldaw. Nakahampang ko nga na siya. Yan nga si Henry M. Ang bug mo nga. Nagdigdi siya kan sarong aldaw nakimit sa iba-ibang mga kuan, sa iba-ibang mga may kuan baga sa mo ini. May plugging baga sa mo ani kanami naging simana. Tabi may aram ninduga boss na si Bam Aquino, mga tugang nagdadalagan giraray bilang senador kan sa tuyang nasyon. Yan. Nagdadalagan sa bilang senador kan sa tuyang nasyon sa mga maabot na daw, yan ang sa iyang mga advocacy. Kaya natin. Alright, sige. Mga tugang oras natin, 15 bago po magabot ang alas 4 din hapon sa DCGB. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po iyan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang ligaya kung dahil ka magbabago asin para mo mga atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule para sa proteksyon kang atay. Ini mga tugang may silimarin na hali sa herb, natural, kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid. Saropon antioxidant na nagataon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Hindi po mga tugang efektibo man na nakakatabang para mapagulan ang paghubag kang atay. May bisyo man o wara, mahiling man uminom uday, mas maray po ng Liver Aid Selimarin Capsule, isabay oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Selimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, magbabalik kami sa iba pang mga samno. Ang mahiwagang tanog, makalipas lang gani. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedro naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim at
At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makitaw talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ug waking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albayis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Ang sarap talaga ng gulay!
Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha? Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc. At most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, sige. Oh, ay pangyari sa Maabaka. Alas 4 na naman. Kawara na naman. Alas 4 na naman. Tabi, bata makuang kita kan mahiwagang tarog. Manaw kita ngunyang kilod ngunyan hapon. Saga na lang po. Anyway, salamat tabi sa latest tang donor na 2,000 pesos. Excuse me. Pinadara na po duman sa GCash. Thank you na check me na tabi. Ha, salamaton po. Yung anonymous natin, sa tuya tabi na donor. Ate Babes Arancilio, ini si Ate Babes, piloso pong babae ini, oh. Kung bako ka sana magayon, inda kung anong tatamaan ka sa kuya. Grabe ka. Kaya natangita magdalagan, di man niya pigbubukod, nailing muna ining Ate Babes na ini. Ate Babes, maray na punta sa imo dyan sa imong lugar. San Roque. At sabi ni Kuya Tony Reyes, ang Hotel Luca po dating Tanchuling Hotel. Ah, okay. Okay. Aso naman ang sa ibong palan, sa ibong kan BIR, palan, sorry, de ko na, maluyaw na ako ngunyan sa mga kwan. Sa mga hotel,
Dahil ko nagkabisado. O sige tabi, saramaton tabi. Sir Tony Reyes, mabuhay ka tabi. Yan. Okay, o bueno, alas 4 na, mapaaram na saga na sa nakita naman. O, mag-irestorya po sa mga samno sa pagkabuhay. Nintawo, basta po, kung may, ika po mahilig ka mag-inom ki alak, mahiling ka magkaunin taba, mga tugang, mag-ingat po kaya na, di makasubra, tan mga hilang kaangatay, mga tugang siring sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, iyan pong iabutan kung nasubrang ka sa alak, boda sa taba. Mas maray po mga tugang na iyan ang mag-iwas kita dyan. Ha? Tapos ang kaugmahan kung di kita magbabago, ang liver baga gariman sa nabaga ang kwan, gariman sa na iyan kidney, di ba? May puro pareho, di ba? Kaya po, mas maray databi na mas maray mga tugang na igwa ka ng protection kapag kung yan sa ibong mas maray po na igwa ka ng protection kung yan mga tugang ang pigigibo mo sa na parte kan sa imong bisyo. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon nga atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid antioxidant po na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara, mahiling man uminom o dae, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule. Mga tugang, isabay oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright. O sige, tabi, o so as of now, alam ko na, i-add ko lang bago ko magpaaram ha. 2,000 plus 2,000. Okay, sige. 700 3, tama ba? 3, 183,000 po ang running total ta para po sa tuya. Mga tugang na kwan, sa tuya tabi na sa tuya tabi na donasyon para po sa mga nabiktima kan bagyo sa Catanduanes. Nagabot man kasubago si Presidente Rodrigo Duterte, mga tugang pero kita tabi ini man sa tuyang si Presidente Ferdinand Marcos nagabot man kasubago diyan sa Catanduanes. Pero ini po na sa tuya na kwan, sa tuya na inisiatibo, yung man tabi na sa tuyang tabang na mga paradangog. Ini po dahil man din magigibukan DCGB kung bako po por dahil sendo. Kamu man, actually, kamu po ang bida digdi. Kamu tabi ang mga the best digdi, mga tugang sa tuya. Tabi na Operation Daramayan for Catanduanes. Para po sa Catanduanes. Salamaton tabi. Kaya ma-meeting kami sa EBP Glen, tabi boda si Pio. Si Pio mas kabisado ang lugar, boda si babing mga pagiriba kung papaano tabi idadarahon ini na donasyon duman po sa probinsya nin Catanduanes. Okay? Sige po. Salamato na maray mga tugang. Siguro ba kangunya na simana madesisyonan mi ini sa kang grupo ko nung gibuhon para next week tulak po kita pasiring po naman sa Catanduanes ta immediatamente ang pangangaipo. Depende po yan sa samuya pong management kay EBP Glen kung ano sa iyang itong go signal pagkatapos po na magkaigwa kami nin meeting discussion para po sa pag-distribute kang cash donations na ini para sa mga kababayan ta. Salamat pala naman sa nagpadara kang tulong sako na bagong banig Buda mosquito nets. Importante ini kay pan maninduma. Siyempre pagbanggi manamok ha. Mas maray tabi na mailigtas sa namok, kagat ni namok ang sa tuyang mga kababayan. Okay? Mga tugang, salamat po. Kasabay, mabalik na, masunod na si Pio Fernandez sa programang Bicol Target. Goodbye! Maray na hapon sa Endagabos. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-plem